fitna ajib, minal fitan. Uggúa maincór, taban, añí maf sai kissá yián hoibar age. Kissá yián añí hoóidde honikiyóre tecaraibólla no. Walakin haza waqi'. Tóile ki goijjé? Moloi loiyaré bañl loi zedde hoziya diyé. Bañle moloré gail di félaiyé. Yá hókum aiccé, córiyoti hókum ki aiccé? Moloré gail dile ki ó? Bañle moloré gail dile ki ó? Bañlor bou sára ói zagói, óne? Taban yián hoiyé dé kiyólla, yián talil di aijja hodún maincé moloi ókkolore tecaraibó. Ar kene ye? Bañlor bou sára ói giyói. Tóile yá hoóre ai, manúic loi aiyóre itar bou bála ói giyói. Añí bou no sári, hé, tor laibe hálal no. Hálal no hoi, besar natilla masthíya zato bou íba loi félaiyé. Tui íba hálal goríbolla arekkán ham gorí de, nauzubillah, ham yián bála no. Almuhim, ek mac baade bouwa faiyé besar natiye, tar matá ahéri hóraf ín. Saádde moloi zibáye ítare bou talak ói giyé, sára ói giyé, fotowa diyé, moloi íbaye areggúa moloi loi hoijja diyé, gail der diyé, címa sára ín. Córa becóra, córa becóra mani, córa mani córa, becóra mani bidún córa. Córiyotor bútore, córiyotor baáre, hétolla maincé córa becóra hoó de. Córa becóra galaiyól gorér, ite hoó de mozbut óiye yala, tháit óiye. Eén hoói, farar mazé moloi annáine areggúare zaiyóre hoó de, moloi sáf, aijja añáttu ekkán mosala asé, maincór muúntu fusár lodde beçaye. Hoó de bañle moloré gail dile keén ó? Hoó de bañlor bou talak ói zagói. Toi moloiye moloiye dile keén ó? Hoó de ze bañle fúinne taré íba talak ói zagói. Tui honó fúinnos né? Hoó de no fúni. Ainde sual gorí de. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. Ya Rasulallah, honó hamot háilla goríyum en no hoóis, illa fúañti incá Allah. Yohúdi ólor hañsé Mokkawalaye sual goríbolla manúic de feçáiye. Mokka táte. Nobi Mokka táte. Hoó de Muhámmod loi añára no farir, tuáñra yó ahele kitab, Muhámmod ó kitab loiyaré aiccé, tóile añáráre buddí doona, hol doona. Hoó de tinnán sual goríba. Keén sual osó ajib. Tiníyanor juab di faijjé dé óile manúic íba nobi no. Tiníyanor juab no de dé óile manúic íba nobi no. Diyánor juab dibó, arekkánor juab no dibó, Ruhor juab no dibó, Zulkarnainor juab dibó, Ashabul Kahfor juab dibó. Toban ítara Ashabul Kahf no hoó, híla gorí hoiyín, eén hodún fuain ól garar mazé goillil goi, eén uggúa baccá mocorik mogorib hókumot goijjé, ar Ruh. E tiníyan sual goríba. Diyánor juab dibó, arekkánor juab no dibó. Zodi héndilla óiye dé óile manúic íba nobi. Ya salam. Keén sual, keén sualor holo. Aiyóre nobiré sual goijjé goi, nobiye sual inor juab no zane. Hoó de, háilla añí tuáñráre juab diyum. Incá Allah no hoó. وهذه حكمة إلهية. Allaye, yián Allar hikmot, maincóre buzáibolla, din yián cíkaibolla, kamil mukammal óibolla, ahkam ókkol jari táibolla, ahdas ókkol ói za fore. Almuhim, háilla óiye nobiye juab no de. Ya Rasulallah, juab, Jibrail no aiyé. Dui din óiye, tin din óiye, sair din óiye, fañs din óiye, só din óiye, háñt din óiye, ancto din óiye, no din óiye, mafi juab, Jibrail no aiyé. Eén kúci óiye dé Mokkawala, hoó de Muhámmodor ekkuware hótom gorí félai. Ettefak den, dui din tin dinor mazé zaiyóre Hozorot Hamza loi Mokkawala loi ettefak óiye dé, 10 din anik tákon. Mokkawalaye hoiyé dé 10 din fán tuáñre fursot dim, juab di no faille tuáñlla ar honó dawot nái. No dinor din, 10 dinor ratiya Abu Lahabor bouwe, zibá Ummu Jamil asé, íbaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor Juab di no faredde yíanor kúci óiyaré ki goijjé? Hána goijjé, maincólla uñth zogaraiyóre. Hóde fúrai giyói Muhammod aziya. Hé hána gorí manúic boóiyaré hádde woktót Kuranor ayat nazil óiye. Ya subhanallah. 9 din fán juab nái. Juab nái de woktót maincé keén gorér? Nobiré hoó, "Ya Rasulallah, juab, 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 tuñí nobi no ni? Jibrail aiyé de no ni, yá no aiyér ká?" Toóu nobiye córomor mazé tógga añár torfóttu ekkán de félailé juab en hoi no de. Zeén niki hodún maincóre en hoilé, fólana moloi uwáttu, cék uwáttu zaiyóre añálla ekká mosala sual gorí agocá en hoilé, tóile íba moloiré yó no zaiyóre ki goré, tattú de féla juab uggúa. Hoódde moloiré hoóñtte zair. Muya moloiye añáre kodor no goríbo, yá añáre moloile matbul nái. Zeén fuainde efzanat fonná forer, Surat Taha sobok aiccé, ustade hoódde fuaরে udari yó zaiyóre sobok uwá cíki logói. Íte loi ar íte loi matbul nái. Ki goijjé? Tar gáde yad gorí félaiye. Tar gáde yad gorí hailla ustadore fúna zedde, "Tah, ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa." Ustade hoódde, "Keén tah beça? Ki tah íba hoçé faiyós? Uitaré made enni. Tui taré tah ká cíkai diyós, zodi añáre no aiyí. Tui taré dheka no zos, zodi añáre tui no mati. Tui no matile tor torfóttu di félai faribi niki?" Ín Rasulallah sallallahu alaihi wasallam amin. Jibril no aiyé, maincóre no aiyé buli hoiyé. Ó Allah, keéngorí no aiyé buli hoiyé, córom no laibo ni? Baaz maincóre dóro ekkán mamala di tojdid goráibolla, au fañs kut nelaibolla. Zedún misá hotá hoi félai di. Aiyér, aiccé, foóñiccé, yóñt uwa, yóñt uwa, eén de, oón de. Óne? Al-amana fawqa kulli shay. Nobiye ekkán baror hotá no hoó. Jibrail no aiyé, no aiyé. Tó tuñí nobi óiyaré keéngorí no aiyér no hoó, hodún manúic din bodoliyaré kafer ói giyói, murtad ói giyói. Kif? Sualor juab di no farer keén nobi? Ya subhanallah. Hondilla hálot uggúa guzori zail, musolmane kafer dekíle luki táito, córome. Endilla lahza asiba, baaz maincé hoóde hon añára dini maincóttu hondilla córom lage, añárar hodún maincé hondilla gorí zala fura gorér, ebbe endilla zalaiya. Nobi, nobir fúañti asé din. Hondillat fori giyé goi, kafere dekíle mottol hoóde, "E, tuáñrar nobiye juab di no fare beça." Córom no yián. Ehón baaz maincóre en hoilde tuáñrar cékor beça sual uggúa goille juab de di no fare. Ki cék hoiyé de íba? Óne? El an nobir uore endilla hoi zon, juab tó no don. E 10 dinor din aiyóre ki hoór? ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Honó ham háilla gorim buli no hoiba, illa zodi fúañti incá Allah hoiyó de buli. Baaz maincé incá Allah lekíte, lekí no zane fán gore, keén gore? Incá Allah lekí baccót alif, nun, ibá alok, baade cín, alif, hamza, alok. Incá Allah. Allaye saá de buli, Allar mociyot óiye de buli, Allar hókum óiye de buli. Ar baaz maincé golot gorí ki goré? Nun odda cínoré fúañti lagaiyóre leké, ibá golot. Incá Allah mani Allaye banaiyé de, foida goijjé de cis. Hétolla hoóde, إنا أنشأناهن إنشاء. Fark kabir bain incá Allah o bain incá Allah. Halas? Hétolla ó báiyain ól, murobbi ól, lekíte yó saiyó. Tóile almuhim, guwári gorí baade Kahafor, Ashabal Kahafor, Zulkarnainor, Ruhor, ei ayatin nazil óiye. Tóile ehón fitna ekkán furaiyé. Halas? Fitna ajib. Minal fitan, uggúa maincór, taban, añí maf sai kissá yián hoibar age. Kissá yián añí hoidde honikiyóre tecaraibólla no. Walakin hada waqi'. Tóile ki goijjé? Moloi loiyaré bañl loi zedde hoziya diyé. Bañle molore gail di félaiye. Ya hókum aiccé, córiyoti hókum ki aiccé? Molore gail dile ki ó? Bañle molore gail dile ki ó? Bañlor bou sára ói zagói, óne? Taban yián hoiyé de kiyólla, yián talil di aijja hodún maincé moloi ókkolore tecaraibó. Añárar decót fonná beci hom. Toi moloi ókkole kessú fonná foijjé, tará maincóre din cíka. Moloi mani tará ki buzíto? Ibá Islamor dorza hén buzíto. Moloire gail don mani ekkuare Islamore gail don héndilla buzíto. Honó uggwá maincé Islamore gail dile, tobar manúic ibá musolman no. Toi musolman no óile musolman maiyafua ibá toré keéngorí táibo? Toi ibá bicí lamba masala, sóiyi no, lekin tobrir héndilla de, héngorí zaiyóre sára hoiyé de. Lekin tobrir ibá sóiyi no, rasta ibá sóiyi no. Lekin sára hoiyé de kiyólla, rasta ibálla. Almuhim, bañle moloire gail diyé. Keéne ye? Bañlor bou sára óigiyoi. Tóile yá hoóre aái, manúic loi aiyóre itar bou bála óigiyoi. Aññí bou no sári, hé, tolla ibá hálal no. Hálal no hoi, besar natilla masthíya tattú bou ibá loi félaiyé. Toi ibá hálal goríbolla arekkán ham gorí de, nauzubillah, ham asé bála no. Almuhim, ek mac baade bouwa faiyé besar natiye, tar matá ahéri hóraf ín. Saádde moloi zibáye ítare bou talak óigiyoi, sára óigiyoi, fotoba diyé, moloi íbaye areggúa moloi loi hoijja diyé, gail dedde címa sára ín. Córa becára, córa becára mani, córa mani córa, becára mani bidún córa. Córiyotor bútore, córiyotor baáre, hétolla maincé córa becára hoó de. Córa becára galaiyól gorér, ite hoó de mozbut óiye yala, tháit óiye. Eén hoói, farar mazé moloi annái areggúare zaiyóre hoó de, moloi sáf, aijja añáttu ekkán mosala asé, maincór muúntu fusár lodde beçaye. Hoó de bañle moloire gail dile keén? Hoó de bañlor bou talak ói zagói. Toi moloiye moloiye dile keén? Hoó de ze bañle fúinne taré ibá talak ói zagói. Tui honó fúinnos né? Hoó de no fúni. Aññí ende sual gorí de. No fúni aññí. Wallahil azim no fúni. Bos ende sual gorí de. Al ilm fitna. Kiyólla? Íte uggúa moloi boni, zimmadar boni bóri. Baaz ahyanan hodún zagat manúic nam lekí de de íbar age al mufti hoi leká fore. Íte duiyór Arobi hotá fori no zane. Ekhwani, aññí hodún endilla mufti ór lot faiyí. Hodún bála manúic. Endilla hodún mufti nam diya mufti ór lot faiyí. Soforot zailam de eri. La Arobi hotágin fori zane. Wala cúndor gorí mosala buzé. Uggúa manúic ekkán kissá hoó ajib. Añárar uore óiye de kissá, moloi sáf, tuñí añáre maf gorí diyo, aññí tuáñr nam no hoóir, añáre maf gorí diba, waz fúne de tálla hoói de, añáre maf gorí diyo, aññí tuáñr nam no hoóir, lekin hálot tán hoói de. Añára moóre nomás odde ecár nomás, jama gorí aré forir ar, ibáye hoó de tuáñra Amerikar fonná ín añárattú no háçe. Ehe añára musafirin, tuñí musafir. Citangottu añárar fúañti mukhayyamator mazé aiccó de, tuñí musafir Koksbazaror mazé. Hoddin tuáñra ín Ameriki fonná. Keén Ameriki fonná beça? Hodde na, moóre nomás añára moórettu forim, ecár ibá ecárttu forim. Te añára rastat musafirin. نجمع بين المغرب والعشاء, Ameriki fonná ín. Ameriki fonná buli hoiyóre ibáye no fore. Añára tinzon zailam, Ahmed Asiri, aññí, Abdul Karim, añára hozzon añára fori fure félai. Ítara bicí duk faiyé. Rastat mosjid no far, mahatta nai, kessú nai, aslan añára garit hondilla duk faiyé, zeén faibo hoggói. Rator 11 baijje, ítara 12 baijje, ecár nomás foribálla zaga fadde. Toóu añárar fúañti no fore, añára mobsutin. Baade zedún bonnai gorí fare. E manúic ibáre niki añárattú mukhayyamator loi za foredde, kemfor loi za foredde. Ín ki fonná foijjé de? Ki moloi óiye de? Keén jamiar ustad óiye de? Keén Mokka Córifor mosjidot hútba hoódde? Ibá Ameriki fonná ín. Ó, ibá Ameriki fonná. Ar nuaiyé añárar eçé. Dui din, tin din, sair din nuaiyé. Toi añára zedin niki de aiyér, hédin moloire uggúa ziyarot goittó zaiyum buli hoiyé, moloiye ziyarot goittó dorzar iyót zaiyé, fuawa nela diyé, añár baf mocgul óiye. Añára zarigói de, zaibar cómot de dillán sáf ókkán en hoi, toóu hoódde fuaré, tor bafor ki mat asé na beça, ekkána gorílla bana. Aiccé, nam muk endilla añárar. Salam talam dilam, azazi gorílam. Zefor mazé Saudi bana 300 riyal zefor mazé golai, 300 riyal dekíle Saudi zefor mazé golai di. Ibáye kiyal goijjé zefor mazé kessú foijjé diyan. Diyaré, moloi sáf, tuáñre naraz goríle maf gorí diyo. Ói halas, maf no ken hoiggi. Híba goillé goi añára garit uthí gai, zefot át di sai 300 tiañ dekkára duñri aiyér, tiyai tiyai aññí aiyí tuáñrar fúañti. Añárar fúañti aiyér garit boi, garit boar gana gat di na cér foreddi boi añára Allar woliya ólore wada gorí de, albeda gorí de dalla. 300 tiañ la gorí félai de niki? Waka bole añára Ameriki dekílam. Agolóti hoiyé 300 tiañ bendila goríbo de. Wallahi 300 tiañ tún aró bec ditam. Ikhwani, baaz maincé Al Mufti nam de, baaz maincé Ad Doktor nam de, Al Profesor nam de. Eddin ekkán zagat zaiyí, mosjidor mazé ezzone tíyaiyóre taarif gorér, boyan der, aññí ar zonor boyan der bólte aijjí. Manúic íba ekkuwar mukálef ói giyé añálla. Hoódde eén uggúa huzur tuáñrar hañsé aiccé dé. Mokka Córifor mazé zaiyóre íballói dola óite homor mazé 10 din lage. Ek wokilottu ar ek wokilottu ejazot lage, ekzonottu ar zon. Héndilla manúic tuáñrar hañsé aiccé. Fusár loidde íba honnúa? Íba honnúa? Íba honnúa fusár loir ar? Íba guccá ói giyói. Hoódde añárar maincóre engorí taarif gorí hobar dam óibolla. 10 zon lage néki? Añáttu 10 zon wokil ín hoçé ín? لماذا هذه المبالغة؟ Hoódde añárar decór héndilla dé. إخواني، لا. Hétolla hoódde العلم فتنة. Elóm fitna. Hodún maincóre elóm lari féla. Hétolla cúrur mazé zeén hoilam, لو كان في العلم من دون التقى شرف لكان أشرف خلق الله إبليس. Báiyain zin aññí soforot zailam nir kissá hoi, malec, maf gorí diyó. ولكن هذا الواقع. Bal wallahi uggúa manúic mufti lokob. Zuhuror nomaz forir añára duzone. Añára loi uggúa manúic loiyóre. Toi añára duzone loi ela íba dendhákottu niyot baindí. Toi íba uzu banaiyóre aiccé. Íte añáre dhákottu nomaz foredde no ni. Íbattu ki gorá foittó? Mokkar mazé aidi fuain de ki goríbo, tolla hoóde haziró bilai de dusiyara háfez. En no hoó haziró bilai dusiyara háfez. Mokkar uggúa aidi maincé de suge dekké de dá mumori dare imam de hísa thaine no foribó. Íte ek kultu forer mufti duwa. Ekzone aiyóre ek kultu boicce ar. Yá nomazor mazé añcé ni aito sar. Íba añár ek kultu, íba na añára duzone cúru goijjí de nomaz etolla. Íte añár ek kultu niyot baindí. Ar ezzon aiyóre, añár dendhákottu asé de, dendhákottu fozilot beci duwa, ezzon asé de, ítar dhákottu ar zeri niyot baindí nomaz. ما هذا؟ Tuáñra keéngorí maincóre fotowa dor de, mufti lokob keéngorí loiyó de? Tui zodi héndilla goille, tui fotowa dibi diba hondilla? Tui zodi are yían odda no zanodde óile, manúic uggúa thani sof íba ar uggúa bane no zanodde óile, hoóde nomaz cúru óiye de íba bóle lori no fare, bodoli no fare. Añí hoódde, tui Hánafi de óine, hoódde ói, tóile uggúa maincé nomaz fore háf dikké, háde baijjaiye, nomaz báinge né, hoódde no báinge, edún baijjai ká no báinge? Edún baijjai no báinge, uggúa manúic engí fissá loi zai nomaz báingi ni? إذن يا إخواني, ó bái, elóm sóiyi gorí elóm hásil goró, cúndor gorí elómoré hásil goró, bála gorí hásil goró, Allalla hásil goró. Ar elóm wala manúic ól maincór kinare ó, farailla ólor kinare ó, hoicca fuaindór kinare ó, gura fuaindór kinare ó, fablikor kinare ó, maincóre buzái faro fán, maincé tuáñttu fúni fare fán. Tuñí eén fokór gorí uore tákile, tuáñr yó mazé zaiyóre maincé sual goríbo né? Hétolla العلم فتنة. Sualolla aile, gorif odda tuáñgor forók no goijjó. Hoicca maiyafuain odda bura maiyafuain forók no goijjó.